Kaino hai lamsugo norongno baithong 20 foot mangpulio khabangni tapuk tebo khuksung tini khoroksa adong juk haike ba bini sai bai agotola phaimani yagulo bini family ni kokno sai khana rokha sini baithong 20 foot mangpulini bisingtoi belaino aba haikeno boini thani suba su nangoi tongo borokni chana mai kore tungna nungna ti kore haino ongoi tongo phiaba borokno lukurok tipura sarok khagana rok se chuba khainke belaino sanai bong Kamiyongkha Kwaifang ADC Village Tripura Gramin Bank account number 805601230208 IFSC code PUNB 0RRB TGB Phiaba lukurok abo haikeno chuba khainke belaino sanai taibo TTADC government ni thani abono koina mosungnai sung sini Tripura sarokno abo haikeno kisa nok khungsarok chuba khainke belaino chanai hinai Kwaifang Turmakau Soba Jengkai Kwaifang Julaibari Dokhin Tripura Kwaifang tamo para Kwaifang ni hala jung tabu tembi koloni hinjabu tenbi koloni keni bumukhai ani bumo kanon mala Tripura ani busai bumo ka anon bumo Tripura nini Julaibari Dokhin kelayu Kwaifang kanon mala Tripura ani bumo ani selakai huida gari sedih nunggu ani selalu bumo ka anon domohon Tripura Pujika Pujika Mokol bo akan nostong hanaga gang batani bagai batata ke bumano ga bata bumanda hata ga sarkari ni noko bainya bigai bo mana so sipin amar bo mana kagojer khairi ruka suke se sagia na hai boleh tu mokol gang ya kam đâu le nung ma pa khang la tu mana mai ya mana nung ba mana tawan lagi mana lu thake phai ne om ma se phai ne sabo aba hai puto pulau ro ja nu ne ta nu bo sakap le bo ne ta bo sanai le bude tu mai o ma se ar buru mana to hai na nu ma ka aga le tu mana mai ya ha sale di ba ne ta ro ba da thanga nang le tu mana nu mai na bude to ma pa ha mana o ma se bhaiya nu o ma se mana tabuk norok saimano chini ara sarkar tongo je state government ni BJP sarkar aboni bkhakte nangni member prodan rok bai kogre salakya bolani nunggu se bolani nokla se au kotorok la ke bor tam sa bong no hino nu kago se ro di ara khe di rukha maya letin bela to letin mo mano acha letin baat khaliya gas pujuno se maya Manung pilih mana kini tiga, 10 kg. Apa lang saya misal. Kalau naga tabo, nung mana serba itong sasung letong, bumah ketong itong. Cung bura-buri cung kain tonggo. Kaya nori aji marah ko bumah hai bote. Cung kan bisa kai cawo. Kunoi. Busung bersama tiga, bersama bini buri bersama tiga bersama wah paling cawo. Bui kam tinggal orang cawo. Pada nani 레티녹 수나만에 내가 당자자고 얼어 사모록 당자고 얼어만큼 싸자고 아까 동네 자고 따좀 얼어만큼 그만 norok tak saiman taibo sini TTADC government phaijak aborok ni bkhakte kono Tripura mothani je adong rok samung khaine rok bai kok de salakya norok borok ke tamu saka tabuk sujura tabu sujurale borok ke tabu sago tabu borok phaiye ang bono misaba saya sojabu saya kutung kesi ka samangka kutung litak mani baru kumpul kam sama kah tai tamo norong tamo hel khaine rok abo hai kok rok ya sakha norok kono nogrok ni bai saka babu no sini sarkar thi ungratung runai ni sao tabuk nung card ko to tong ration card tong logi bumah hai ka APL BPL no adok khai jak party office thang party office thang wala yang bai nhớ đâu lại cha này ăn được khai ăn cái apple no đang apple no đang có 10 kg ni ছোট তে মারবো
ngang hôm mai rồi lại chia phải liu hin nó lại đi cắt này đọc hay được cắt tao BPL mai yang bai BPL khayai ni ta tabuk nai tong nai lukurok tipura sarok kha ganang rok borong thani tamo kok sana musuk nang anh đấy কিন্তু তোমার সাহায্য না tamo sajjo nai anh tabu hajju này mà nè nốt không cho nên bagai ang prathon khai được tâm này đó nó bớt sa bớt tôi ta không bớt không này go anh nốt không sa ta bị khai này thủy thang phan nữa ui xuân thang sản ấy cái thang tông phan nữa rồi rồi lại ba ta không mà phan mà lại cái anh ông tôi bị sa thang cái anh nốt không sa mang khá nên anh ta khai này নর তো তাবক সাহায্য নি বাগাইনে নর আগত ফাইলে কিয়া আগত তোলা বো বরবে মালনা বাগাইনে ফাইমানি বা বহাই সামুনি সুগেন্দ্র ফাইমানি 중간에 먹고는 말 팔만해 다이래 먹고는 말 팔만해 안가 따위 몬티 동네 로바 기사 미사 하버 사이저로 기사 나이나 동네 바거 안가 로 못하니 라자네 로바 기사 합나이 팔만 라자 부로이 มามาเลยค่ะ 말라야 누구야 ke tabuk bobo montri rok bai malai kha babo cái chắc không 말라야 ke bai malaya 마스 마하비야 polisi tak habdi no taw mokol de nai jakatini najak pa kau kapu najak pa katai ongya pobo bayre thangya ka ongya apane ni hino anta bususa nogo thangai chonda wei no khung tai kisa banu basa hai kai pa no khung sa tangai tong sinai ne tini gare bara kisa thong ma kang kai khana pa tang gare kai thangnai tini khe biang rok tong nai songkha ano mondir tong na tini hosa khana kai bo mondir buddha mondir yo buddha mondir khana ka pa tang gare kai thangnai ke tabuk tipura sarong ni dara tabuk tamo sanna marsuk sajjo tabuk nok to no state government ba edc government nini kongno hamjai pano nano rokha tabuk nung je choli thangna bagoi tabuk sujura nung lukurum thani tamo san angde sajjo rok de sana ba sajjo kisa sanjago jadani nungnani kanani rabo kisa so manda kangkai riginai rok de kangsa so trangjang mano kanti rok de kangsa so trangjang mamerung 10-15 kg sudah pai saja mana nữa saja này cháu ở rất là bỏ cái tam khai này bà nó đâu sẽ nảy thai nó đâu sẽ bỏ cái khai nó cái sao saja khai rồi ra xí đi nó đâu đặt khô bốc khô nó nông này đâu cái sao sẽ đặt khai nó ra nó khai được xí đi Allah đi bang nó cũng sao mang ha ông tôi bisa thang gai ông tôi bisa bỏ rau anh hai cái rang dai rồi ang haje no khuja mangkha no ro koto kolong dari maya ni ang om to bisa aku li thangge ang om to bisin borok ano no khuja ri kya ne ang tai bode charo nai no tam pa thangkai ne ra charo wi no ro no nai ang tai bo or phai thau ri phai nai tabuk nukhung nong ne nukhung le bahai ke sajak na rok mane serai nini sasala mangni bode abahai ke masa samurok tangoi jong ta soni bufa nông nang thang gây nông hàng cả cho nó bắt khai dòng này đây bữa nào chuyên gia tới sẽ tìm thấy mà anh ấy nó overstock khá nin loge tabuk je phainai sabso phaikya tini anh ấy bút su cái啥có bura cái啥bura khini tamona bura buri nữa anh ta cả sim siang mani besi ba nara pura puri se keta sing je samani khoroksa thuike nei bokhisi apa cái siklani lamani apa cái thui jakha ama agi no আগে ঠিক তারপর 2500 2500 na rok to songser khaisa man ba onek balokha na ngai bo bura ni tangai ma yang ka ang bo mo ko yang tangga ma yang ka acha acha thik tang ham ha bo suno sa ni nai আশা